Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah. Nyoe ka tasambong lom ilmiah jihad fi sabilillah. Mangat beureukat bagi geutanyoe nyang beujuang kareuna Allah. Jadi, lagèe nyang ka lheueh teupeugah baroe, atau pajan-pajan nyang ka lheueh lôn bari nyang ka likot. Jadi, kadang hana berkenaan, nyoe jeuet neujak tabunoe ulôn pisang mangat tabeuet beujelas, nyang penting beuyakin. Kemudian, nyangkut dengan kesimpulan baroe tapeugah, na nyang hana sép lom. Beukompak nyang keulimong, maknanya beumeungieng-ngieng kalon, bantu-membantu, gaséh-meugaséh. Kemudian, beuna baiat. Beuna baiat, nyang ka lheueh tapeugah. Dan nyang keenam, nyang ketujoh, beuna istihdar. Nyoe peukara-peukara nyang paleng penting dalam ilmiah peujuangan. Meunyoe hana muphom, nyan geutanyong bak ureuëng nyang muphom. Kemudian, kareuna ilmiah nyoe meunyangkot ngon gurée, kareuna ilmiah nyoe na peureulée keupada keumudahan, nyoe sangat penting takzim keupada gurée. Nyang ban, pakon penting takzim keupada gurée? Takzim keupada gurée nyoe banyak fadilat. Patéh gurée. Nyang peutama, fadilat takzim keu gurée, beureukat ileumèe. Ileumèe nyang tamiliki daripada demikian gurée, nyoe beureukat na manfaat. Meunyoe ka na manfaat ileumèe, ka leumah jalan ngon cara. Kemudian nyang keudua, panutan umat. Nyoe fadilat takzim keu gurée. Ureuëng nyang takzim keu gurée, nyoe akan dianut lé masyarakat. Sementara peujuangan nyoe peureulée that keupada jideungoe dan jipatéh di masyarakat umum, mangat tabeurgeurak deungon cara beusama-sama. Kemudian nyang keulhèe, dipeumudah rezeki. Takzim keu gurée nyoe dipeumudah rezeki. Nyan ban, rezeki mudah. Kemudian nyang keupeuet, beureukat pada umu. Beureukat pada umu. Nyan masalah. Kemudian, kareuna gurée dua ureuëng syik nyang jeuet glah, takzim keu gurée, takzim paman ngon ayah. Takzim keupada paman dan ayah juga wajib. Kareuna juga na banyak fadilat. Fadilat takzim keupada paman ngon ayah na kheueh beureukat pada rezeki. Nyan ban, rezeki dia beureukat. Nyan ban. Meunyoe beureukat pada rezeki, nyoe akan jibri keumudahan deungon demikian rezeki nyan. Nyang keudua juga beureukat pada umur. Nyan ban. Nyan meunyoe tatem takzim keupada dua ibu bapak. Kemudian, beutaingat cit kata-kata hukama. Peue geupeugah lé hukama bagi tanyoe teuntara Allah? Geupeugah lé hukama, hana Jiteupeue peurmata, melainkan lé ureuëng nyang ahli peurmata. Kemudian, nyang keudua, hana jiteupeue peunyakét, melainkan oleh tabib atawa dokto. Nyang keulhèe, hana jituri nyang jroh, melainkan lé ureuëng nyang jroh. Nyang keupeuet, darah nyang beutôi dan nyang jroh han jitem sagai meusulet. Nyan geukheun lé hukama, nyang peunteng that cit teuingat lé dan Allah. Mangat seulamat donya dan akhirat. Kemudian ulôn harap bagi ureuëng nyang mutalaah, nyang deungoe nibak haba ulôn, nibak demikian ileumèe, nyoe geukalon mandum nibak haba-haba ulôn. Nyan ban kalon mandum sehingga na saboh keusimpulan. Nyang penting geutanyoe beujroh, meudiet, kali keudroe-droe. Bèk lé tameudawa, nyoe hana lé watèe untuk tameudawa. Beujroh, meudiet, dan tameudiet-diet. Mudah-mudahan beureukat dan berhasil di setiap perjuangan geutanyoe. Karena Allah, karena Rasulullah, karena agama Allah, dan karena ureuëng mukmin. Dan Allah wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.